Κλέβει. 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 Setning. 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 Undirrita. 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 Hætta. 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 Skarpur. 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 Veitingastaður. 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 Sulta. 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 Alveg. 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 Hanski. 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 Dýragarðinum. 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 Klefi. Klefi. Setning. Setning. Undirrita. Undirrita. Hætta. Hætta. Skarpur. Skarpur. Veitingastaður. Veitingastaður. Sulta. Sulta. Alveg. Alveg. Hanski. Hanski. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Veikur. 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 Ósk. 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 Kylfu. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um.
skifta vettlinum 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 öskra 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 greiði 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 vitlaus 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 borð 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 myndavél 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 veikur veikur olusk olusk kylfu kylfu skiptaum skiptaum vellinum vellinum öskra öskra greiði greiði vitlaus vitlaus borð borð myndavél myndavél rétt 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 passa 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 svar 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 athygli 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 glær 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 orka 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 fyndið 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 lykt lykt
Licht. Licht. Heil. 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 Samþykkja. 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 Rétt. Rétt. Passa. Passa. Svar. Svar. Athygli. Athygli. Gler. Gler. Orka. Orka. Fyndið. Fyndið. Lykt. Lykt. Heill. Heill. Samþykkja. Samþykkja. Skynsamlegt. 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 Hljómtæki. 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 Lengur. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Alvarlegt. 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 Sammála. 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 Tengingi. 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 Eiturlif. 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 Staða. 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 Neikvætt. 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 Skynsamlegt. Skynsamlegt. Hljómtæki. Hljómtæki. Lengur.
Lengur. Einbeita sér. Einbeita sér. Alvarlegt. Alvarlegt. Sammála. Sammála. Tengingi. Tengingi. Eiturlif. Eiturlif. Staða. Staða. Neikvætt. Neikvætt. Grím. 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 Vinnustofa. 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 Samstarfsaðili. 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 Sveifla. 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 Fæðing. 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 Til. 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 Líka. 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 Upp. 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 Hætt. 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 Grím. Grím. Vinnustofa. Vinnustofa. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Sveifla. Sveifla. Fæðing. Fæðing. Dýr. Dýr. Til. Til. Líka. Líka. Upp. Upp. Hætt. Hætt.
Þú. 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 Og. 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 Bók. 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 Loka. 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 Hringja. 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 Teikna. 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 Hlusta. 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 Au. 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 Setja. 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 Svara. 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 Þú. Þú. Og. Og. Bók. Bók. Loka. Loka. Hringja. Hringja. Teikna. Teikna. Hlusta. Hlusta. Á. Á. Setja. Setja. Svara. Svara. Syngja. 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 Setja. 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 Svo. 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 Standa. Standa. Standa.
Standa. Saman. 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 Vinna. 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 Náttúrulegt. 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 Hlutverki. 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 Deila. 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 Kenna. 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 Syngja. Syngja. Sitja. Sitja. Svo. Svo. Standa. Standa. Saman. Saman. Vinna. Vinna. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Hlutverki. Hlutverki. Deila. Deila. Kenna. Kenna. Einkennandi. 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 Kallaður. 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 Hár. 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 Sönnun. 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 Framleiðandi. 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 Ski. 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 Sorp. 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 Fylgja. Fylgja.
Fylgja. Fylgja. Tilraun. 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 Klón. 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 Einkennandi. Einkennandi. Kallaður. Kallaður. Hár. Hár. Sönnun. Sönnun. Framleiðandi. Framleiðandi. Ský. Ský. Sorp. Sorp. Fylgja. Fylgja. Tilraun. Tilraun. Klón. Klón. Læknisfræðinlegt. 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 Villtur. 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 Verkfræði. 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 Erfðafræðilega. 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 Örugglega. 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 Blása. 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 Andaðu. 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 Ár. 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 Gen. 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 Froskur. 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 Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Villtur. Villtur. Verkfræði.
Verkfræði. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Öruglega. Öruglega. Blása. Blása. Andaðu. Andaðu. Ár. Ár. Kyn. Kyn. Froskur. Froskur. Skipta. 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 Upphrópunar. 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 Kröku. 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 Læsa. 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 Blóð. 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 Sýnishorn. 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 Hetja. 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 Stangir. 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 Áhugamál. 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 Sársauki. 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 Skipta. Skipta. Upphrópunar. Upphrópunar. Kröku. Kröku. Læsa. Læsa. Blóð. Blóð. Sýnishorn. Sýnishorn. Hetja. Hetja. Stangir. Stangir. Áhugamál. Áhugamál. Sársauki. Sársauki.
Fótur. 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 Rúlla. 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 Rólegur. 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 Von. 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 Keppninni. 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 Hvorki. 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 Neðanjörðarlest. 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 Verkefni. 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 Gæði. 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 Efni. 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 Fótur. Fótur. Rúlla. Rúlla. Rólegur. Rólegur. Von. Von. Keppninni. Keppninni. Hvorki. Hvorki. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Verkefni. Verkefni. Gæði. Gæði. Efni. Efni. Máltíð. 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 Ferðamaður. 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 Blöðr. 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 Ástand. Ástand. Ástand.
Ástand. Pakki. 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 Bros. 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 Tóbak. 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 Varið. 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 Herferð. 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 Stimpill. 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 Máltíð. Máltíð. Ferðamaður. Ferðamaður. Blöðru. Blöðru. Ástand. Ástand. Pakki. Pakki. Bros. Bros. Tóbak. Tóbak. Varið. Varið. Herferð. Herferð. Stimpill. Stimpill. Dúf. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Samina. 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 Kostingar. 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 Meðlimur. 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 Alþingi. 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 Misnotkun. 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 Aðskilnaður. Aðskilnaður.
Aðskilnaður. Aðskilnaður. Alvöru. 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 Tákna. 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 Dúf. Dúf. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Samina. Samina. Kostingar. Kostingar. Meðlimur. Meðlimur. Alþingi. Alþingi. Misnotkun. Misnotkun. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Alvöru. Alvöru. Tákna. Tákna. Skipa. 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 Skrimsli. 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 Gróft. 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 Skór. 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 Sprengja. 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 Röð. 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 Tilgangur. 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 Passavandi. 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 Aðstoð. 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 Bilen. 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 Skipa. Skipa. Skrimsli. Skrimsli. Gróft.
Skroft. Skór. Skór. Sprengja. Sprengja. Röð. Röð. Tilgangur. Tilgangur. Passavandi. Passavandi. Aðstoð. Aðstoð. Bilun. Bilun. Vel. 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 Kvolpur. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Dögun. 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 Gelta. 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 Hellir. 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 Hækka. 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 Dauða. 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 Snara. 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 Verja. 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 Vel. Vel. Kvolpur. Kvolpur. Við hliðin á. Við hliðin á. Dögun. Dögun. Gelta. Gelta. Hellir. Hellir. Hækka. Hækka. Dauða. Dauða. Snara. Snara. Verja. Verja.
Nytta. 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 Öldungur. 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 Kurtes. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Miskilja. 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 Kvarta. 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 Viðskiptavinur. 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 Óþolinn. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Nutta. Nutta. Öldungur. Öldungur. Kurtes. Kurtes. Aftur á bak. Aftur á bak. Rukla saman. Rukla saman. Miskilja. Miskilja. Kvarta. Kvarta. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Óþolinn. Óþolinn. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Þumalfingur. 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 Kvort. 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 Villa. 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 Kunn. Kunn. Kunn.
Kunn. Ræða. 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 Bifreið. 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 Mengun. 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 Félagsleg. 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 Skjár. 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 Eftirfylgni. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Hvort. Hvort. Villa. Villa. Kunn. Kunn. Ræða. Ræða. Bifreið. Bifreið. Mengun. Mengun. Félagsleg. Félagsleg. Skjár. Skjár. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Ómskoðun. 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 Tæki. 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 Tíðni. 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 Hljóður. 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 Hrista. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Innbyður. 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 Nema. Nema.
Nema. Nema. Ætla. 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 Sjúkdómur. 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 Ómskoðun. Ómskoðun. Tæki. Tæki. Tíðni. Tíðni. Hljóður. Hljóður. Hrista. Hrista. Benda á. Benda á. Innbyggður. Innbyggður. Nema. Nema. Ætla. Ætla. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Þjást. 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 Umhverfi. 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 Vatn. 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 Máttur. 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 Menga. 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 Vöxtur. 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 Hraður. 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 Pilla. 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 Sjávar. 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 Verð. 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 Þjást. Þjást. Umhverfi. Umhverfi. Vatn.
Vopn. Máttur. Máttur. Menga. Menga. Vöxtur. Vöxtur. Hraður. Hraður. Pilla. Pilla. Sjávar. Sjávar. Verð. Verð. Ráðgáta. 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 Steik. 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 Skýjakljúfur. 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 Hönnun. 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 Verkfræðingur. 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 Hæfni. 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 Viðskipti. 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 Útskrifast. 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 Háskóli. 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 Árangur. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Steik. Steik. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Hönnun. Hönnun. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Hæfni. Hæfni. Viðskipti. Viðskipti. Útskrifast. Útskrifast. Háskóli. Háskóli. Árangur. Árangur.
Skell. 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 Erfiðleikar. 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 Fangelsi. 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 Járn. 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 Vefja. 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 Skartgripir. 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 Baka. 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 Drög. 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 Hugmyndafræði. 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 Gildi. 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 Skell. Skell. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Fangelsi. Fangelsi. Járn. Járn. Vefja. Vefja. Skartgripir. Skartgripir. Baka. Baka. Drög. Drög. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Gildi. Gildi. Nöyt. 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 Skoðun. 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 Sauðfé. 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 Kvittun. Kvittun. Kvittun.
Kvittun. Arkitekt. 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 Íbúa. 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 Kafbátur. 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 Kynlíf. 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 Ömurlegt. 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 Skafa. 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 Nöyt. Nöyt. Skoðun. Skoðun. Sauðfé. Sauðfé. Kvittun. Kvittun. Arkitekt. Arkitekt. Íbúa. Íbúa. Kafbátur. Kafbátur. Kynlíf. Kynlíf. Ömurlegt. Ömurlegt. Skafa. Skafa. Djúft. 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 Adelante. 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 Ella. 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 Virðast. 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 Þétt. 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 Hált. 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 Ímyndunarafl. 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 Um.
Þorp. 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 Samvinnu. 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 Djúft. Djúft. Aðlandi. Aðlandi. Eyja. Eyja. Virðast. Virðast. Þétt. Þétt. Hált. Hált. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Um. Þorp. Þorp. Samvinnu. Samvinnu. Stofnunarinnar. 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 Opinber. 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 Gestgjafi. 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 Stolt. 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 Samband. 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 Dýrmætur. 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 Vináttu. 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 Heiðarleiki. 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 Hefðbundin. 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 Prinskessa. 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 Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Opinber. Opinber. Gestgjafi.
Gestgjafi. Stolt. Stolt. Samband. Samband. Dýrmætur. Dýrmætur. Vináttu. Vináttu. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Hefðbundin. Hefðbundin. Prinsgesa. Prinsgesa. Álfur. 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 Hirðir. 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 Saga. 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 Úlfur. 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 Körfubolti. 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 Ósammála. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Hjónaband. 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 Neta. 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 Neðst. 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 Álfur. Álfur. Hirðir. Hirðir. Saga. Saga. Úlfur. Úlfur. Körfubolti. Körfubolti. Ósammála. Ósammála. Annað hvort. Annað hvort. Hjónaband. Hjónaband. Neta. Neta. Neðst. Neðst.
Efst. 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 Höll. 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 Krabbi. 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 Emerald. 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 Fyrirkomulag. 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 Frammistaða. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Stuðningur. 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 Sendingu. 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 Efst. Efst. Höll. Höll. Krabbi. Krabbi. Emerald. Emerald. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Frammistaða. Frammistaða. Vísa til. Vísa til. Stuðningur. Stuðningur. Sendingu. Sendingu. Sturtu. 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 Fylla. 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 Skóla. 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 Engin. Engin. Engin.
Engin. Fjórðungur. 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 Rusl. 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 Hringur. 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 Skilaboð. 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 Kanna. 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 Sjómaður. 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 Sturtu. Sturtu. Fylla. Fylla. Skóla. Skóla. Engin. Engin. Fjórðungur. Fjórðungur. Rusl. Rusl. Hringur. Hringur. Skilaboð. Skilaboð. Kanna. Kanna. Sjómaður. Sjómaður. Leiðangur. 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 Leiðtogi. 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 Vísindaleg. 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 Stormur. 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 Jarða. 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 Sigla. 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 Saltur. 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 Aðskilja. Aðskilja.
Aðskilja. Aðskilja. Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Skína. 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 Leiðangur. Leiðangur. Leiðtogi. Leiðtogi. Vísindaleg. Vísindaleg. Stormur. Stormur. Jarða. Jarða. Sigla. Sigla. Saltur. Saltur. Aðskilja. Aðskilja. Minna á. Minna á. Skína. Skína. Umrita. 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 Útlínur. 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 Kabli. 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 Byssu. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Vanrækslu. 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 Skelvilegt. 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 Forvitin. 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 Tegund. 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 Einstakt. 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 Umrita. Umrita. Útlínur. Útlínur. Kabli.
Kabli. Byssu. Byssu. Koma á fót. Koma á fót. Vanrækslu. Vanrækslu. Skelfilegt. Skelfilegt. Forvitin. Forvitin. Tegund. Tegund. Einstakt. Einstakt. Antvarpa. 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 Kveiti. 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 Veðurfar. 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 Varlega. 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 Hjól. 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 Lítra. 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 Unsa. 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 Heimsálfu. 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 Austur. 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 Vaskur. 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 Antvarpa. Antvarpa. Kveiti. Kveiti. Veðurfar. Veðurfar. Varlega. Varlega. Hjól. Hjól. Lítra. Lítra. Unsa. Unsa. Heimsálfu. Heimsálfu. Austur. Austur. Vaskur. Vaskur.
Skilyrði. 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 Flak. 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 Temja. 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 Þjórfé. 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 Við. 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 Fluga. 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 Dauður. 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 Klukkustund. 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 Þörf. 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 Viðauka. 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 Skilyrði. Skilyrði. Flak. Flak. Temja. Temja. Þjórfé. Þjórfé. Við. Við. Fluga. Fluga. Dauður. Dauður. Klukkustund. Klukkustund. Þörf. Þörf. Viðauka. Viðauka. Ljón. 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 Skólastjóri. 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 Öðruvísi. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Uppáhalds.
Uppáhalds. Allt. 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 Framtíð. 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 Dós. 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 Læknir. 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 Það. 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 Frá. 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 Ljón. Ljón. Skólastjóri. Skólastjóri. Öðruvísi. Öðruvísi. Uppáhalds. Uppáhalds. Allt. Allt. Framtíð. Framtíð. Dós. Dós. Læknir. Læknir. Það. Það. Frá. Frá. Hugsa. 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 Nú. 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 Hvað. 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 Vilt. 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 Lítið. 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 Heimsækja. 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 Gera. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón.
Hrísgrjón. Hrísgrjón. Breyting. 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 Heimurinn. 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 Hugsa. Hugsa. Nú. Nú. Hvað? Hvað? Vilt. Vilt. Lítið. Lítið. Heimsækja. Heimsækja. Gera. Gera. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Breyting. Breyting. Heimurinn. Heimurinn. Hátíð. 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 Fólk. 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 Endurvinna. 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 Gjöf. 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 Af. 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 Ríða. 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 Lífið. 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 Kipper. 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 Roller. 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 Gameskip. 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 Hátíð. Hátíð. Fólk. Fólk. Endurvinna.
Endurvinna. Gjöf. Gjöf. Af. Af. Ríða. Ríða. Lífið. Lífið. Kipar. Kipar. Rólar. Rólar. Gameskip. Gameskip. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Undrandi. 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 Trúverðug. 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 Nákvæmlega. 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 Krakki. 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 Leikskóli. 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 Vegfarandi. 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 Minstur. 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 Armur. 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 Snúningur. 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 Í alvöru. Í alvöru. Undrandi. Undrandi. Trúverðug. Trúverðug. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Krakki. Krakki. Leikskóli. Leikskóli. Vegfarandi. Vegfarandi. Minstur. Minstur. Armur. Armur. Snúningur. Snúningur.
Superman. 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 Tau. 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 Fjóta. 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 Þyrla. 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 Nauðsynlegt. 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 Hjálm. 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 Fallhlíf. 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 Fyrirvara. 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 Meiðsli. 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 Regla. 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 Superman. Superman. Tá. Tá. Þjóta. Þjóta. Þyrla. Þyrla. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Hjálm. Hjálm. Fallhlíf. Fallhlíf. Fyrirvara. Fyrirvara. Meiðsli. Meiðsli. Regla. Regla. Fyrirfram. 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 Búnaður. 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 Bjóða. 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 Handrit. Handrit. Handrit.
Handrit. Deyð. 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 Skáldsaga. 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 Blautur. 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 Bónus. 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 Myrkur. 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 Yfirborð. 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 Fyrirfram. Fyrirfram. Búnaður. Búnaður. Bjóða. Bjóða. Handrit. Handrit. Deyð. Deyð. Skáldsaga. Skáldsaga. Blautur. Blautur. Bónus. Bónus. Myrkur. Myrkur. Yfirborð. Yfirborð. Súrefni. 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 Snúa. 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 Bjarga. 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 Meða. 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 Fljóta. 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 Lúa. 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 Bank. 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 Meðvitað. Meðvitað.
Mazetaf. Mazetaf. Kvíl í friði. Kvíl í friði. Kvíl í friði. Kvíl í friði. Smetla. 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 Súrefni. Súrefni. Snúa. Snúa. Bjarga. Bjarga. Meiða. Meiða. Fljóta. Fljóta. Lúa. Lúa. Bank. Bank. Meðvitað. Meðvitað. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Smetla. Smetla. Ól. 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 Ljómandi. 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 Útsending. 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 Meir. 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 Gras. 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 Þekki. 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 Prófessor. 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 Renna. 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 Undra. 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 Áfram. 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 Ól. Ól. Ljómandi. Ljómandi. Útsending.
Útsending. Möyr. Möyr. Gras. Gras. Þekki. Þekki. Prófessor. Prófessor. Renna. Renna. Undra. Undra. Áfram. Áfram. Heilla. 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 Ríkisborgari. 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 Mannfjöldi. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Takmörk. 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 Hljóðnemi. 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 Konkulo. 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 Egin mother. Egin mother. Egin mother. Egin mother. Húð. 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 Heilla. Heilla. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Safna saman. Safna saman. Takmörk. Takmörk. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Konguló. Konguló. Eiginmaður. Eiginmaður. Húð. Húð.
Skáp. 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 Vettvangur. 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 Blaða. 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 Klukka. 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 Apa. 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 Reikistjarna. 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 Afrita. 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 Sap. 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 Sjá. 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 Bundin. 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 Skáp. Skáp. Vettvangur. Vettvangur. Blaða. Blaða. Klukka. Klukka. Apa. Apa. Reikistjarna. Reikistjarna. Afrita. Afrita. Sap. Sap. Sjá. Sjá. Bundin. Bundin. Stökk. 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 Guðrækni. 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 Ævintýri. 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 Skáld. Skáld. Skáld.
Skald. Throne. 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 Klampe. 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 Trubla. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Brín. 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 Ljós. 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 Stökk. Stökk. Guðrækni. Guðrækni. Ævintýri. Ævintýri. Skáld. Skáld. Þrón. Þrón. Glampi. Glampi. Trubla. Trubla. Að kvöldi. Að kvöldi. Brín. Brín. Ljós. Ljós.